Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ кунсерен ӳсет. Иртнӗ талӑкра тата 947 ҫын ҫак амакпа чирленине палӑртнӑ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Сыватмӑшра тата килте сипленекенсен шучӗ кунсерен ӳсет. Кун пек чухне медицина ӗҫченӗсене пӗрре те ҫӑмӑл мар. 103 тата 122 номерпе халӑхран шӑнкӑрав йышӑнакансем ҫитменни те васкавлӑ йышӑну тума хистет. Ҫавна май Шупашкарти волонтерсен центрӗнче медикпа консультаци центрне хута яма палӑртнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Центр сывлӑх сыхлавӗнчи амбулатори тытӑмӗн ӗҫне ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне чирлекенсене телефонпа пӗрремӗш канаш парӗҫ. Килте сипленекенсене дистанци мелӗпе пӑхса тӑрӗҫ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов каланӑ тӑрӑх, шӑнкӑравсенчен 30 проценчӗ хуҫалӑхри ыйтусемпе ҫыхӑннӑ. Операторсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсене тӳрех татса параҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗ технологисене усӑ курса ӗҫлени ӗҫе чылай ҫӑмӑллатма пулӑшнине каларӗ. Хальлӗхе медикпа консультаци центрӗнче тест ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл тинех ӗҫлесе кайӗ. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян кӑшӑлвируспа чирлекен 11 пин ҫын сывлӑхне тухтӑрсем пӑхса тӑраҫҫӗ.